Syalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, bapa nande turang senina si nikelengi kami i bas gelar Yesus Kristus. Selamat berjumpa kembali i bas program pelayanenta Perpulungen Jabu-jabu GBKP minggu enda. Ya, kekelengen ni Tuhan, sope denga sidengkehken kata Tuhan si jadi bahan ogenta i bas PJJ minggu enda, mari sipindo gegeh i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, mari radu ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man bandu Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, i bas kami tetap denga banci radu ras erlajar kerna katandu. Kesah Si Badia si ngajari kami Tuhan, gelah ngasup kami ngangkai katandu enda, bage pe makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Dage ngeranalah Kam Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca, i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kegeluhen kami. Amin. Kitab Bilangen bindu 2 ayat 1 seh 34 si jadi bahan ogenta i bas PJJ minggu enda. Bilangen 2 ayat 1 seh 34, alu batang belinna e me kap, susunen suku-suku e i bas ingan erkemah. Bagenda nina kata Dibata man banta. Tuhan mereken pedah-pedah man Musa ras Harun bagi si tersurat i jenda. Adi bangsa Israel majekken kemahna i bas sada ingan, sekalak-sekalak arus majekken kemahna i teruh panji perpulungen ras bendera si sada nini. Ingan erkemah e arus ibahan i sekelewet kemah perjumpan e. Arah timur, kalak si i teruh panji perpulungen Juda erkemah i bas terpukna. Gelar-gelar pemimpinna e me kap, suku Juda, gelar pemimpinna Nahason anak Aminadab, teremna 74.600. Isakar, gelar pemimpinna Netanel anak Suar, teremna 54.400. Suku Sebulon, gelar pemimpin Eliab anak Helon, teremna 57.400. Maka jumlahna kerina 186.400. Perpulungen Juda arus erdalan arah lebe. Arah selatan, kalak si i teruh bendera perpulungen Ruben erkemah i bas terpuk-terpukna. Gelar-gelar pemimpinna e me kap, suku Ruben, Elisur anak Sedeur, teremna 46.500. Suku Simeon, gelar pemimpinna Selumiel anak Surisaddai, teremna 59.300. Suku Gad, gelar pemimpinna Eliasap anak Rehuel, teremna 45.650. Jumlahna kerinana 151.450. Perpulungen Ruben arus erdalan i bas uruten si peduaken. Kenca bage, kelang-kelang perpulungen si dua si arah lebe e ras si dua si arah pudi, kalak Lewi arus erdalan maba kemah e. Tep-tep perpulungen arus erdalan rikutken uruten inganna erkemah, janah sada-sada perpulungen erdalan i teruh benderana. Arah barat, kalak si i teruh bendera perpulungen Eperaim erkemah i bas terpukna. Gelar-gelar pemimpinna e me kap, suku Eperaim, gelar pemimpin Elisama anak Amihud, teremna 40.500. Suku Manase, gelar pemimpinna Gamaliel anak Pedasur, teremna 32.200. Suku Benyamin, gelar pemimpinna Abidan anak Gideon, teremna 35.400, maka total kerinana 108.100. Perpulungen Eperaim arus erdalan i bas uruten si peteluken. Arah utara, kalak si i teruh bendera perpulungen Dan erkemah i bas terpukna. Gelar-gelar pemimpinna e me kap, suku Dan, gelar pemimpin Ahieser anak Amisadai, teremna 62.700. Suku Aser, gelar pemimpinna Pagiel anak Ohran, teremna 41.500. Suku Naptali, gelar pemimpinna Ahira anak Enam, teremna 53.400. Total jumlah kerina 157.600. Perpulungen Dan arus erdalan arah pudi. Teremna kalak Israel si isuratken i bas perpulungen-perpulungen e, rikutken terpuk-terpukna e me kap 603.550 kalak. Bagi ipedahken Tuhan man Musa, suku Lewi la ikut isuratken ras suku Israel si debanna. Ilakoken kalak Israel me asa kai si enggo ipedahken Tuhan man Musa, erkemah ia kerina, sekalak-sekalak i teruh benderana, janah erdalan sekalak-sekalak ras senina-seninana si sada nini. Ya, bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi bahan ogenta i bas bahan PJJ minggu enda, ras si jadi tema pembahasan PJJ-ta e me kap perpulungen si ratur. Perpulungen si ratur. Kekelengen ni Tuhan, Tuhan kita adalah pribadi yang teratur. Tuhan njadiken si nasa lit alu teratur. Semua diciptakan dalam keteraturan. Banci sinen i bas proses penciptaan, i bas kitab Kejadin bindu 1. Bumi berputar pada porosnya, matahari diletakkan pada tempat dan jarak yang tepat dengan bumi, manusia diciptakan laki-laki dan perempuan, dan masih banyak contoh-contoh lainnya bagaimana bahwa Allah kita itu adalah Allah yang teratur. Ras i bas kitab 1 Korintus 14 ayat 40, firman Tuhan berkata, "Tetapi segala sesuatu harus berlangsung dengan sopan dan teratur." Jadi prinsipnya secara sederhana kekelengen ni Tuhan, Tuhan adalah pribadi yang teratur, maka segala yang tidak teratur bukan berasal dari Tuhan. Hal si enda banci sibuktiken melalui nats PJJ kita, adi sinen ndai judul perikopna e me, Susunen Suku-suku e i bas Ingan Erkemah. I bas perdalanen bangsa Israel, Mesir nari menuju tanah perpadanen, kegeluhen kalak Israel masih berpindah-pindah. Ya, mereka berkemah. Amin gia bage, banci siidah, Dibata la pernah nadingken ia kerina. Walaupun bangsa Israel jumlahnya sangat banyak, adi bas ayat 32 ndai ikatakenna 603.550 kalak. Mereka tidak Tuhan biarkan tercerai-berai, melainkan diatur dan disediakan tempat perkemahan sesuai dengan suku-suku mereka. Pedah-pedah tentang pembagian ingan erkemah kalak Israel enda ipeseh Dibata melalui Musa ras Harun. Ras adi sinen kekelengen ni Tuhan, arah teks enda banci siidah uga Dibata ngaturken kalak Israel, ras enda banci siidah i bas piga-piga poin. Si pemena e me kap, ketika mereka menetap di satu tempat, Tuhan mengaturkan inganna tading i bas kemah uga kin harusna. E maka banci siidah ndai i bas teksta, ada empat tempat posisi ntah pe empat penjuru mata angin nina. Si pertama arah timur, i je lit suku Juda, Isakar, Sebulon. E maka arah selatan lit suku Ruben, Simeon, Eliasap anak Rehuel. I bas posisi barat lit suku Eparaim, Manase, ras Benyamin. E maka i bas bagian utara lit suku Dan, Aser, ras Naptali. Sedangken adi sinen ndai i bas ayat 33, suku Lewi la isuratken gelarna i je, tapi kari lit i bas bindu 3, adi silanjutken kari bas kitab Bilangen enda. Sebab suku Lewi bagi sieteh enda ikhususken guna ngelai i tengah-tengah rumah pertoton ntah pe i bas kemah perjumpan. Ras lebih menarik ka kekelengen ni Tuhan, adi sinen kari i bas pembagian sesuai dengan penjuru mata angin bagi ning kami ndai, timur, selatan, barat, utara, maka siidah i jenda bahwa setiap suku ini mengelilingi kemah perjumpan ntah pe kemah si badia, tabernakel. I ja posisi kemah si badia itu berada di tengah, dan suku-suku si ibagi ndai rikutken ingan kemahna itu mengelilingi kemah si badia. Enda si pertama. E maka si peduaken, i bas bangsa Israel pe ngelakoken perdalanen i bas sada ingan ku ingan si deban, ini juga Tuhan mengaturkan dengan begitu baik. I bas ayat 17 nina ndai, tep-tep perpulungen arus erdalan rikutken uruten inganna erkemah, janah sada-sada perpulungen erdalan i teruh benderana. Bage me luar biasana Dibata ngaturken kegeluhen kalak Israel amin gia paksa si e dia sedang berada dalam perjalanan menuju ku tanah perpadanen. Maka tambah si e, adi sinen ka terbagesen, uga Dibata nuruh kalak Israel guna ngelitken tanda-tanda setiap suku-suku arah litna panji ras bendera setiap suku-suku. Ya, kekelengen ni Tuhan, Tuhan si isembah kita e me Tuhan si tertib. Tuhan yang suka keteraturan. Ia mengatur kehidupan umat-Nya supaya tidak terjadi kekacauan. Hal enda banci siidah alu pengaturen tempat perkemahan kalak Israel bagi si ijelasken kami ndai. Dan lebih dari itu, Tuhan juga mengaturkan agar keseluruhan hidup umat-Nya tetap berpusat pada diri-Nya. Maka siidah ndai posisi Kemah si Badia, Kemah Perjumpaan e i tengah-tengah kerina suku kalak Israel. Dengan kata lain, arah Kitab Bilangen bindu 2 enda banci siidah bahwa sentralisasi kehidupan orang Israel adalah Allah itu sendiri. Ya, kekelengen ni Tuhan. Kerina aturen enda ndai ipeseh Tuhan melalui hamba-Nya Musa dan Harun. Begitu jelas, begitu detail, begitu penuh dengan perencanaan, teratur. Ras adi silanjutken pe i bas ayat 34 banci siidah i jenda, uga nina ndai kalak Israel ngelakoken kerina asa kai si enggo ipedahken Dibata man Musa, man ia kerinana. Erkemah ia kerina sekalak-sekalak i teruh benderana, janah erdalan sekalak-sekalak ras senina-seninana si sada nini. Bage pe i bas kegeluhen bergereja, i bas kegeluhen perpulungen ni Tuhan, ngawani GBKP enda pe perlu keteraturen bapa nande turang senina. Baik i bas kita ngelakoken program pelayanenta, i bas kita beribadah, i bas kita mendata keanggotaan jemaat, i bas kita ngaturken administrasi, i bas kita ngaturken keuangen, rikut pe harus lit aturen-aturen i bas GBKP enda secara organisasi. Ras enda biasana sitandai e me kap gelarna tata gereja. Pendeta, pertua, diaken, kerina jemaat harus bersinergi sebagai pelaku guna ngaturken si enda, guna ndalanken si e kerina alu teratur ras tertib. Majelis jemaat perlu berperan seperti Musa dan Harun yang dengan sigap mengaturken kerinana sue kai si iperentahken Dibata man bana. Dia membagi-bagi dengan baik setiap suku-suku bangsa Israel, mengaturkan tempat-tempat setiap bangsa Israel dengan baik. Semua masuk dalam bagian, tidak ada yang ketinggalan. Bagelah harapen bas GBKP enda. Setiap jemaat proaktif ikut ambil bagian, masuk dalam setiap terpuk-terpuk, uga kin enggo iaturken i tengah-tengah gerejata enda. Kai si jadi talentata, kai si jadi bidangta, kerina kita ambil bagian. Ras tetap yang menjadi pusat adalah Tuhan kita. Kerina kita ikut ambil bagian, Tuhan menjadi pusat kita. Sehingga melalui kehidupan kita anak-anak Tuhan, gelar Tuhanta tetap termulia. Enda kata Dibata si banci peseh kami erguna man banta turah janah erbuah. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ibegi kami kerna kataNdu. Enggo kami erlajar bahwa Kam Dibata yang menyukai keteraturan, Dibata yang penuh perencanaan, Dibata yang tertib. E maka ajarindu kami, Tuhan, pepanken kataNdu enda, gelah kami pe segedang-gedang kegeluhen kami, i bas gereja, i bas pribadi lepas pribadi, kami menjadi pribadi-pribadi yang teratur, pribadi-pribadi yang tertib. Terpuji Tuhan arah kegeluhen kami. Amin. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, sampai jumpa ka i bas PJJ minggu si reh. Tetap sijaga kesehatenta, tetap semangat i bas melayani. Tuhan si masu-masu.